Tsono zimatheka kuti munthu okufuna kufunsa kumufunsa munthu pa chinthu chimene sukudziwa. Ndiye mu Chiarabu tikamafuna kufunsa palinso ndi mafunsidwe ake mmene tingafunsire. Mwachitsanzo munthu akufuna kudziwa kuti kodi ichi ndi cholembera. Pofunsa funso ngati limeneli mu Chiarabu adzagwiritsa ntchito sentence yomwe ija imene timalozera ija kunena kuti hadha kursiyun, mwachitsanzo kuti uwu ndi mpando, koma azangowonjezera kumbuyo kwa hadha kuyikako ma ameneyu akugwira ntchito ngati kufunsa ma hadha. Ndiye kuti oyankha azayankha kunena kuti hadha qalamun, ndiye kuti tifunse munthu kuti afunse ma hadha, ichi kodi ndi chani. Ndiye kuti munthuyo sakuchidziwa chinthucho, ndiye oyankha akuyankha kunena kuti hadha masjidun, uwu ndi mzikiti. Chabwino zimatheka kuti munthu akuchidziwa china chake komano akufuna kusindika kapena kuti kufuna kuchidziwitsitsa chinthucho, akufunsa kunena kuti kodi uwu ndi mzikiti. Azanena kuti ahadha masjidun, kodi uwu ndi mzikiti. Azagwiritsa ntchito ndikuphatikiza hadha, kenako ndikuyika chinthu chimene akufuna kudziwacho. For example, cholembera, titenge ngati cholembera, munthu akufunsa kuti ahadha qalamun, kodi ichi ndi cholembera. Ahadha qalamun, kodi ichi ndi cholembera. Tikati tione sentence imeneyi maonena kuti ahadha qalamun, tawonjezera kumbuyo kwa hadha maoti hadha qalamun, kodi ichi ndi cholembera. Ndiye ngati chili cholembera, munthu adzayankha kumuyankha ofunsa ameneyo kunena kuti naam hadha qalamun, inde ichi ndi cholembera. Akufunsa so wina ahadha masjidun, kodi uwu ndi mzikiti. Akufunsa munthu ahadha masjidun, kodi uwu ndi mzikiti. Oyankha akuyankha kuti umene wodi ndi mzikiti. Azanena chimodzimodzi mmene tapangira funso loyambirira lija kunena kuti naam hadha masjidun, inde umenewu ndi mzikiti. Naam hadha masjidun, inde umenewu ndi mzikiti. Akufunsa so wina kufunsa kuti adziwe chinthu chimene sakuchidziwa mukafunsidwe kake komweko. Ahadha kursiyun, paja kursiyun tanena kuti chani? Tanena kuti mpando. Kursiyun tanena kuti mpando. Ndiye munthu akufunsa ahadha kursiyun, kodi uwu ndi mpando. Oyankha ngatidi umene uli mpando akuyankha kuti chani? Naam hadha kursiyun, naam ameneyu akutanthauza kuti inde, mmene tanenera tisayiwale. Naam inde, hadha kursiyun, uwu ndi mpando. Osayiwala so tanena kuti hadha ndi kuloza kuti uwu kapena ichi, uwu ndi mpando, ichi ndi cholembera. Ndi mawu oti ichi ku Chiarabuko poloza, pofuna kuloza tikugwiritsa ntchito mawu oti hadha qalamun, naam hadha qalamun, inde ichi ndi cholembera.
wafunsa za mzikiti tamuyankha kuti na'am hadha masjidun. Tisayiwale kuti pa zifunsiro tagwiritsa ntchito zinthu ziwiri. Ma hadha kwa munthu amene sakudziwa chinthucho, sakuchidziwa ndi akufuna achidziwe. Ma hadha, kodi ichi ndi chani? Ndiye munthu ukumuyankha kuti hadha qalamun, ichi ndi cholembera. Ma hadha, akuchiona china chake sakuchidziwa. Ma hadha, kodi ichi ndi chani? Chinthucho chili bedi. Ndiye munthu akuyankha paja bedi tanena kuti chani? Sarirun. Excellent. Tanena kuti sarirun, ndiye ukuyankha kunena kuti hadha sarirun, iyi ndi bedi. Hadha sarirun, iyi ndi bedi. Izo ndi zina mwa zifunsiro zija zimene timagwiritsa ntchito pofuna kufunsa ma hadha kapena ahadha qalamun, kodi ichi ndi cholembera? Ma hadha, kodi ichi ndi chani?